Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 19 leh 20 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo, Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh teˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ mawˇ la leh suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ g'a suh tuˬ yoˬ law tehꞈ shiˍ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ taˍ hkuˍ leh tawˇ shaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, a pa mawˇ la peuˬ chi pa taw leh, nawˬ a shaꞈ aˉ laˇ gaˇ ve, a pa geh teˇ geh kanˉ te ve chaw oˇ hpaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, chaw aꞈ tiˉ pehˍ ve, a pa hk'oˆ kaꞈ maˇ na, chi pa taw a pa k'aꞈ g'a tuꞈ ve, a pa maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ kaꞈ taˇ ponˬ piˇ. Peuˬ k'o, oˇ nyi oˇ hpaˇ Sheˍmiˆ meh ve, ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ g'a hpaw toˇ chehˇ htaˇ ngaˬ deˇ laˇ ve, hkanˍ laˇ ve, hkeu laˇ ve, k'oˆ pehˆ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ htaꞈ hkanˍ-oˬ leh yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te aˉ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a pa maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o taˇ ponˬ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ leh maˇ maw maw suh ve yoˬ. Yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ chi awˬ pa k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ oˇ hpaˇ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Oˇ hpaˇ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa shaˍ piˇ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, hk'a dehꞈ g'aꞈ te ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ shaˍ piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ chi. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'aiˉ laˇ ve Sheˍmiˆ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ tcuh taˍ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Awˬ pa shaˍ laˇ ve htaꞈ awˬ yaˇ paˍ chi maˇ hpehꞈ hk'a hpehꞈ te peuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 19 leh 20 lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ na leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh, miˬguiˬ chi leh ve k'oˆ chaw, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo hk'a gaˬ maˍ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ India lo htoˇ maꞈ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ, kanˉ lawn awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw ve Kaˇlaˇ hpu chaw hpu teˇ hpaˍ, Uˉyawˇpaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu chi htaꞈ k'awꞈ g'aw leh awˬ shehˍ hpaˇ shaˍ laˇ ve k'oˆ leh, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ caꞈ poˬ maˇ cawˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw G'uiˬsha hpawˇ lonˉ ciˇ leh laˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ laˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ la leh k'awꞈ peu eˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ kuiˬ piˇ chaw mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kaꞈ laˬ, yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh, iˉ mvuhˇ ciˇ laˬ leh, chaw kaˬ lo hk'a gaˬ laˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tanˇ laˇ ve yoˬ. Missionary saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ tawˆ e leh kanˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ chi teˇ hkui g'aw hpehˇ leh na ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, hk'awꞈ k'ai tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le, maˇ leh aˉ hk'aw ceh chehˇ a tuˬ ve laˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ ceh te chehˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ te k'ai k'o, maˍ piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a kaˇ, maˇ g'a kaˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ kuˬ g'a, G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ kuˬ k'o hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-o tehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Hk'aw kaˬ lo caˇ maˍ e tuˬ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve. For God so loved the world. ကမ္ဘာကြီး, miˬguiˬ chi lonˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn yawˇ a shaꞈ tanˇ leh hk'a dehꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ ကမ္ဘာကြီး chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve leh, G'uiˬsha lehˬ ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo nyi leh suhˉ jehˬ leh hpehꞈ la tuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ. Liꞈ hpu taw a teˇ k'o maˇ g'aw. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ, a shu yawˇ ve hkui sheh hk'oˆ huˉ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te caˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, ngaˬ hui huˉ taˍ ve miˬguiˬ, ngaˬ hui g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw, ngaˬ hui a chehˇ taˍ ve awˬ ti chi hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha te hpanˍ ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ, aˬ miˍ kaꞈ, iˉ kaˆ kaꞈ, hk'aw kaꞈ, lawˬ kaꞈ, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ, meuꞈ keu shawˍ laˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ leh, yawˇ uˉ peunˍ leh, yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, nyi ma awˬ hk'aw awˬ lawn peuˬ kuiˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le? Hkiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ ngaˬ hui haꞈ k'o hkiˉ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaˇ yaˇ yawˇ haꞈ htaˇ, a yeˇ taˍ jaˇ ve, hk'a dawˇ nawˉ-ehˉ cawˬ ve, ngaˬ hui ciˇ cawˬ hk'awꞈ zuh leh pyawˬ pawehˇ caˇ ve, oˇ pa vehˉ yaꞈ k'aw, oˇ chi yaˇ leh se awˬ hawˉ paˇ coˬ na paˇ, coˬ k'oˆ ve chaw teˇ hkui meuˇ laꞈ coˬ na paˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ guiˇ chehˇ ve, ngaˬ yaˇ paˍ hkehˉ liꞈ chi hk'e ve ngaˬ pi pfuhˇ toˇ a laˇ ve, ca nawˉ awˬ g'aw caˇ leh g'aw nehˉ tsuhˇ leh, laꞈ sheh k'a ca nawˉ awˬ deˇ deˇ te leh laˬ ve mawˬ htaˇ, ngaˬ meh ngaˬ pi deˇ hui ve k'o, pfuhˇ toˇ yaˇ hk'a tiˉ tiˉ nyi ve le k'oˆ leh deˇ hui ve, chi beuꞈ a dawˇ nawˇ sheˍ. Nawˬ deˇ puiˉ leh ngaˬ e yaˇ maˇ nyi la ve yaꞈ k'oˆ laˇ ve le hkehˉ liꞈ kaꞈ yoˬ. Oˇ htaˇ yaˇ haꞈ ve, yaˇ nyi ma k'aw ve pa taw g'a k'oˆ tawˆ e ve naˉ, ngaˬ yaꞈ ve naˉ chi a, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpanˍ ve miˬguiˬ miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve, hkiˉ jaˇ ve, maˇ luˬ e ciˇ gaˇ ve, maˇ sheˆ e tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ beuˬ gaˬ suh piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi Japan lo 台风 mvuhˇ haw lonˉ meuˇ leh iˉ kaˆ htoꞈ suh piˇ suh piˇ k'oˆ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Maˇ la piˇ-oˆ mehˍ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ paw la piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ nyi chi k'o nyi, maˇ la piˇ-oˆ, maˇ haꞈ hk'a biˇ paw hk'a biˇ paw k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, hk'oˆ hk'a peu-eˬ hk'a leh uˉ peunˍ mehˍ, hk'a leh haꞈ shaˉ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyi 19 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, tawˇ nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpanˍ peuˬ-a leh kaꞈ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, ha mehˍ piˇ, chi awˬ vaꞈ, chi awˬ nuˇ, chi awˬ hpuiˇ, chi awˬ g'aˆ, chi awˬ mehˉ nyi htaꞈ ma tawˇ meh tcuh le. G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ ve mehˆ, chaw chi teˇ g'uiˬ chaw yaˇ geh chehˇ tuˬ ve pa taw, chaw yaˇ nawˬ ha mehˍ. Chi pa taw yawˇ awˬ meh meh piˇ, awˬ pon awˬ lonˉ taˇ te. Nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ kaꞈ nawˬ maˇ caˍ piˇ-oˬ maˇ g'a caˇ. A pyaˍ laˇ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law awˬ bon cawˬ daꞈ tuˬ G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ piˇ-a laˇ ve yoˬ. K'o Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ-a ve, Awˬ pa nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ ve hk'e, ngaˬ kaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh k'awꞈ peu k'ai ve yoˬ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ peu k'ai ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha a yeˇ hk'a dehꞈ teh taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ yonˍ-a tcuh gaˇ ve. Shehˆ ma teˇ ma miˬguiˬ chi lehˬ, G'uiˬsha awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te chehˇ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ-a laˇ k'o k'awꞈ gu te ve, luˬ-a laˇ k'o k'awꞈ gu te leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ te chehˇ ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu baˬ leh, peuˬ meh awˬ tcuhˉ awˬ cehˬ k'awꞈ tawˆ la ve, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'o mvuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, muiˬ caˇ paˍ beuꞈ ve te ve, beuꞈ ve te ve g'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ mvuhˇ baˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ ve, G'uiˬsha te chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'aw lo mvuhˇ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ cehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ te chehˇ ve maˇ tawˆ la k'o, nawˬ ve heh hk'aw nawˬ ve hku awˬ hk'aw lo mvuhˇ maˇ tawˆ la k'o, nawˬ ve miˬguiˬ chi maˇ hkuiˇ-oˬ, te caˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ kanˉ te chehˇ ve g'aˇ hteꞈ, mvuhˇ teˇ hpaˍ tawˆ la, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ paw la g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ, hk'a mawˬ ve hk'a peuˬ G'uiˬsha awˬ suhˉ te chehˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui ti leh cawˬ la ve taˇ dawˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ te chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Awˬ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi a, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve bon kanˉ htaꞈ te kuiˬ awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ ti lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ, maˍ piˇ-oˆ, ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ-a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, liꞈ mehˆ liꞈ cawˆ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ hui k'ai leh nawˬ hui k'oˆ ve teˇ maˬ yehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu le a shu ngaˬ hui hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui a kaˇ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve, yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'ai leh maˍ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw, yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, Hpiˇliˇmonˍ, nawˬ kaꞈ k'ai leh shu ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ meh kuˬ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, nawˬ hui k'oˆ kuiˬ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ kuˬ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui peuˬ k'o htaꞈ ma le, k'ai leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ le. Chehˇ-a leh maꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ-a leh saˍ laꞈ te k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ moˍ tcuh hk'a leh kawꞈ leh hk'a leh hk'a yehˬ te, aˬ moˍ neˇ haiˬ laˬ la k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, maˇ kaˇ kuiˬ maˇ gaˬ kuiˬ lo k'ai tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, laꞈ feuˇ laꞈ jaˬ k'ai k'oˆ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te chehˇ ve hpiˆ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn peuˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ g'a tuˬ loˍ ve, neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ ve, chaw naˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ-a k'o na-e tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ-a htaˇ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve, yaw piˇ-a htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ loˍ ve, yaꞈ nyi awˬ maˇ heˆ. Ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ k'ai k'oˆ k'o, pa vaiˉ lo yaꞈ la ve ceh naˉ ngaˬ hui maˇ leuˆ. Yangon yaꞈ la ve teˇ hpaˍ k'oˆ leh taˇ k'oˆ loˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te laˇ tuˬ maˇ heˆ. Chaw chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw mui caˇ tuˬ ve chaw, ha lehˬ bon hkawˇ te-a k'oˆ leh, ha lehˬ bon hkawˇ te naˇ cuˇ yehˬ caˇ ve liꞈ taˇ maˇ maˇ ve maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ha lehˬ bon hkawˇ a shu te-a le. A shu kanˉ maˇ cawˬ le. A shu teˇ chi taˇ maˇ awˬ leh Liꞈ hpu a maˇ heˆ g'a leh taꞈ iˉ chehˇ-a le. Kanˉ ca la k'oˆ leh, ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ ngaˬ hui chi awˬ chi hk'e maˇ maˇ hpehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai ve chi Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hk'a biˇ pfuhˇ leh k'ai ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu kanˇ paˆ maˇ pfuhˇ pfuhˇ-e k'ai ve pa taw, hpeh peuˬ-a k'o k'awꞈ la ve, hpeh peuˬ-a k'o k'awꞈ la ve shu a maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ maˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e g'a laˇ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hkui yuˇ paˇ laˇ le, centrifugal, ဗဟိုကနေ ခွာထွက်, awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh hk'e te caw tawˆ-e k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ a shu yawˇ awˬ hk'aw lo yoˬ, peuˬ k'o k'ai tawˆ-e tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ awˬ ha shehˉ paˍ shiˍ ve awˬ baˬ awˬ te hk'e te hk'aiˉ leh loꞈ la k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o leh kuiˬ cawˬ ve k'ai maˇ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hk'e te tawˆ-e nyi leh kuiˬ k'oˆ chaw miˬguiˬ maˇ leh k'o maˇ cawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ, nawˬ awˬ to hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, k'ai shu geh k'ai, k'awꞈ la ve k'oˆ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ, k'ai ve tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui liꞈ mehˆ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ htaˇ oˇ kaˬ lo chaw hk'aˬ nyiˇ ceuˬ chehˇ tuˬ ve heˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ-e htaˇ, hkawꞈ ceuˬ suhˍ ceuˬ chehˇ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ laˇ ve, yawˇ k'o hiˉ ceuˬ hpehꞈ ve, hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve le. K'o, hk'aˬ nyiˇ ceuˬ maˇ cawˬ taˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ, chaw shiˍ maˇ g'a sheˍ ve awˬ co-e. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o ceˇ. Chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw htaꞈ pehˍ k'o, awˇ ceuˬ ceh tiˉ pehˍ g'a ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw nyi hkawꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ g'aˇ cawˬ hk'aˬ ma cawˬ k'awꞈ cawˬ fuiˍ a k'o, awˇ moˍ ceh tiˉ fuiˍ g'a ve. Awˬ lawn lawˉ peuˇ teˇ meuˍ chi a, India kaˇ laˇ shuˍ ve chaw teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh, Africa lo chehˇ ve chaw naˆ, oˉ k'oˍ mvuh hk'aw tcuhˉ hk'aw tcuhˉ ve naˆ ehˍ yeˇ ve Negro teˇ ceuˬ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ shaˍ a ciˉ shi leh mehˆ hpfuhˇ g'awˇ lehˬ ve, ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o yaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Japan hk'e a shaˆ taˆ e ve chaw hk'e chi hk'e ve teˇ ceuˬ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aꞈ nyiˇ awˬ mvuh g'a shehˆ mehˆ g'a hpuiˉ ehˍ nawˉ ehˍ ve chaw teˇ ceuˬ. Chi ve awˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw pehˍ a k'o, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo pehˍ a k'o, chi chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ geh k'ai k'oˆ ve mehˍ. Kaˇ laˇ hpu geh taˇ k'ai, kaˇ laˇ naˆ geh taˇ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ geh k'ai k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chaw 195 mvuhˇmiˬ cawˬ law. Lehˬ, ကုလသမဂ္ဂ awˬ hk'aw lo 193 mvuhˇmiˬ loꞈ e taˍ ve, nyiˇ mvuhˇmiˬ maˇ loꞈ e sheˍ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, chaw ceuˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo 135 ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ 26 ceuˬ hk'a gaˬ chi teˇ hkui ca g'a-oˬ ve ceˇ hk'aˬ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ naˍ maˇ shiˍ. K'oˆ gaˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, chaw hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi caˇ hto tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve, miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ, hpaˍ shaˍ maˇ fuiˍ, hk'a peu-eˬ geh lo k'ai leh, ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu tiˉ k'o ngaˬ hui a Laˇ huˍ geh ceh tiˉ te hpehꞈ sheˍ ve. Laˇ huˍ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui meuˇ chiˇ tuˬ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui jaˍ daꞈ kuiˬ k'aꞈ k'oˆ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ guiˬ yuˇ maˇ shehˆ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, tawˍ bawˬ ngaˇ awˬ suh k'oˆ ve lehˬ, naꞈ e, nawˉ taˇ, naˍ hkaꞈ, naˆ paw, meuˇ e. Meuˇ e k'oˆ ve kuˬ laˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ hk'aˆ chi ma ma cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hk'aˆ kaꞈ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ bon maˍ tuˬ ve maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ anˇ jaˇ ve chi kaꞈ teˇ maˬ yoˬ le, bon tcuhˉ puiˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ. Chi kaꞈ teˇ maˬ yoˬ ngaˬ anˇ jaˇ ve, nawˉ meuˇ hkaꞈ k'o k'ai ve ceˇ, oˇ k'o k'ai ve ceˇ, oˇ chi feuˉ ve k'o maˇ k'ai. K'oˆ gaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, meuˇ piˇ hk'aw lo awˬ ha hk'aˆ cawˬ ve ceˇ, meuˇ tuˉ meuˇ shaꞈ meuˇ tuˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn peu a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve, peuˬ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw ceuˬ geh k'ai tuˬ loˍ ve. Chi ve awˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma ca te k'oˆ ve le k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu tuˬ ca te k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo ca yuˬ keu-oˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Te k'oˆ ve meh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te piˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ shehˆ maˬ cawˬ ve chi ve teˇ maˬ, chi ve shehˆ maˬ yoˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ baˆtiˆsaˬ k'oˆ k'o, chaw a yuˬ tehꞈ leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu-a ve chi ve iˉ kaˆ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ ve chi ngaˬ hui hk'a leh na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 47 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve. Yaꞈ suhˆ teˇ chiˉ htaˇ ngaˬ venˇbaˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ-oˬ, k'oˆ yaꞈ ve, yaw yaꞈ ve, te yaꞈ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha te yaꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ te yaꞈ ve, venˇbaˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve chi ve htaꞈ g'a tuˬ ve. K'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve chaw chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve. Baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a chi hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo suh htaˇ ngaˬ hui lehˬ suh ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. K'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'ai ve yoˬ. K'o k'o, baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ca te-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve awˬ lawn Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ piˍ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui chi baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ ve haiˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ g'a te piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ baˆtiˆsaˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ g'a te tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ. 99 hk'awꞈ gaˬ htehˇ Aˍbraˍhanˍ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi ve G'uiˬsha leh yawˇ ve awˬ bon piˇ tuˬ k'oˆ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, baˆtiˆsaˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha geh ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ te ve ceˇ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, 12. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 11, 12. Yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve oˇ ve lehˬ, laꞈ sheh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ baˬ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh tuˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve pa taw, baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh nawˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve G'uiˬsha ka tiꞈ k'awꞈ te daꞈ ve, baˆtiˆsaˬ hpanˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha geh ngaˬ hui ka tiꞈ k'awꞈ te ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw iˉ kaˆ tuˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh ca dawˇ nyi. Iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ hk'a peu-eˬ baˬ tuˬ, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ baˬ tuˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a k'ai tuˬ, chi ve htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ te-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ. K'o, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ paˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ hk'a maˍ ve hk'a peu-eˬ maˇ paˇ. K'aw pui hk'oˆ bon maˍ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ paˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu bon maˍ taˍ ve maˇ mawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ-a ve bon hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve naˍ maˇ shiˍ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ toˇ ve aˬ htoꞈ ma ve maˍ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu chi awˬ Pawˇluꞈ maˍ ve bon maˍ hkawˇ maˇ heˆ. Bon maˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ-a ve awˉ g'aˬ daˆ shaˍ hpehꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ ve bon hkawˇ maˇ heˆ. Pawˇluꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve bon hkawˇ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Peˍtruˆ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Steˍhpanˍ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ mawˬ le. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve shu ceˬ g'a te ve, G'uiˬsha chaw aˉ tuˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'o la, oˇ kaˬ lo chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tawˆ la kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chi le, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve ceh tiˉ maˍ ve law. Peˍtruˆ kaꞈ chi ceh maˍ ve, awˬ leh meuˇ ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ tiˇ pehˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ chi lehˬ ngaˬ hui ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'e te k'oˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ bon maˍ htaˇ kaꞈ chi ve teˇ hpaˍ ceh awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ maˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ ve awˬ hkui htaꞈ yawˇ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi ve a ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ chehˇ ve. K'o hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Maˇ hkawˇ k'o, တရားမျှတခြင်း, justice, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ maˇ mvuh, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ yawˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ naˬ tcuh ve, hteˇ ve cawˇ ve chi teˇ ceuˬ yaꞈ cuˬ tsuhˇ ve hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve le, awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Geh teˇ hpaˍ, aˉ htaw teˇ hpaˍ lawꞈ k'awˉ ciˉ k'oˆ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'e le naˉ, laˇ teˇ hpaˍ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ teˇ mehˆ mehˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a k'oˆ ve mehˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, peuˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tcuhˆ lonˉ lehˬ, chi ve htaꞈ tiˉ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve law le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ maˍ ve bon hkawˇ naˉ, k'o chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 20 21 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ k'o, yawˇ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mawˬ ve chaw a maˇ haꞈ leh hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ chi ca hpehꞈ g'a tuˬ le ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ ve, chi pa taw leh Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ chi awˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve a loˍ chi miˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha geh cawˬ ve hteˇ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ kaˬ lo cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e chaw yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ haꞈ leh hk'a shuˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve bon hkawˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te piˇ tuˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te htaˇ teˇ maˬ baˆtiˆsaˬ g'a piˇ tuˬ ve, nyiˇ maˬ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn g'a hto tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a maˍ piˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ bon maˍ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve leh gu na-e piˇ ve kanˉ hk'a lonˉ chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo te taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi ve maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon yehˬ lonˉ te ve yoˬ. Laꞈ ka te ve htaꞈ pa taw bon yehˬ k'o laꞈ ka maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw nawˬ hui bon yehˬ te k'o laꞈ ka g'a te ve mehˍ tehꞈ teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ paˇ maˇ gaˬ baˬ seˇ teˇ hpaˍ, caꞈ poˍ aˬ miˍ shiˍ hpehˇ ve, tuˉ yaˇ gaˬ baˬ seˇ aˬ miˍ shiˍ hpehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shu a caꞈ poˍ ciˉ leh bawˆ paˍ chaw shu maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ tiˉ law. Yaꞈ hk'aˇ caꞈ poˍ ciˉ leh k'ai ve bon yehˬ mawˬ k'o bon yehˬ maˇ hpehˇ-oˬ. Awˬ baˬ hpehˇ k'ai ve bon yehˬ tehˉ piˇ ve Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo aˬ miˍ shiˍ k'awꞈ hpehˇ la htaˇ, Jaˍpaˍ tiˉ law, Jaˍpaˍ awˬ bon yaˇ maˇ heˆ ve a, bon yehˬ kaꞈ hpehˇ keu a laˇ ve yoˬ. Bon yehˬ chi kaꞈ k'awꞈ te ve k'o ngaˬ hui shiˍ a ve k'o, bon yehˬ htaꞈ laꞈ ka awˬ ha te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ a, bon yaˇ teˇ hpaˍ k'o bon yehˬ maˇ te luˬ. Aˬ miˍ shiˍ maˇ hpehˇ. Hk'e pa bon yehˬ hk'a peu-eˬ laꞈ ka tiˉ hpehꞈ la peuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ kaˬ lo laˬ ve naˉ, Liꞈ hpu hk'aw laˬ ve maˇ heˆ aw. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ k'oˆ k'o, bon yehˬ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e te bon yaˇ hpehꞈ la teˇ hpaˍ hk'aw bon lawˬ tuˬ ve le. Naˆ uˉ lo ve saˍ laꞈ laˬ ve saˍ laꞈ yehˬ lonˉ shehˆ kaꞈ te a leh jaˇ-oˬ dawˇ ve g'aˬ daꞈ lonˉ kaꞈ chi hk'e hk'e te te a ve, maˇ dawˬ law saˍ laꞈ-oˬ ce aˉ nyi laˬ ve, maˇ maw maw k'o bon yehˬ te a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ yehˬ awˉ kaꞈ te leh teˇ kaꞈ ceh chehˇ tcuh leh shehˆ kaꞈ bon lawˬ tcuh aˉ k'aꞈ tehˉ piˇ-oˬ, maˇ dawˬ law k'o, maˇ dawˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ k'o bon yehˬ te a k'oˆ ve. Oˇ ngaˬ hui bon yehˬ maˇ cawˬ k'o bon yaˇ shiˉ hpuiˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ le. Chi awˬ ngaˬ hui shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ hk'aw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ te laˇ ve chi ve kaꞈ shaˍ shaˍ naꞈ cuˇ yehˬ yoˬ. Co pawˆ ve k'o ngaˬ hui bon daꞈ te ve k'o shaˍ shaˍ naꞈ shiˉ yoˬ yoˬ. Kaˇ laˇ laˬ leh ngaˬ hui geh bon hkawˇ maˍ tuˬ te laˇ naˉ, yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon liꞈ henˇ cuˇ yehˬ g'a te piˇ ve, naˆ tsuhˇ cuˇ yehˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ ve, pa vaˇ yoˬ law k'o, shaˍ shaˍ naꞈ miˬguiˬ, shaˍ shaˍ naꞈ miˬguiˬ k'oˆ ve shaˍ shaˍ naꞈ miˬ taˍ taˍ naˍ miˬ maˇ heˆ. စိုက်ပျိုးရေး taˍ taˍ naˍ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ စိုက်ပျိုးရေး awˬ pon piˇ a ve miˬguiˬ taˍ taˍ naˍ miˬ k'oˆ ve chaw bon yehˬ ceh tiˉ te hpehꞈ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu htaˇ chaw teˇ hpaˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ စိုက်ပျိုးရေး kaꞈ မွေးမြူရေး kaꞈ te pa taw shehˆ ha eˍ kaˆ cawˇ kaˬ lo piˇ a laˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui bon kanˉ te leh maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve chaw, ti caˇ hk'a caˇ ve kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ, liꞈ henˇ ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le g'a te ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi awˬ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ maˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo shaˍ laꞈ lonˉ yuˇ taˇ taˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ baˬ taˍ pyaˍ ve, Liꞈ hpu chi a, Kaˇlaˇ hpu ve a te leh ma ve k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ htaˇ yawˇ mehˆ g'uiˬ sho sho te hawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ cawˬ kaˬ lo lehˬ kanˉ te la ve ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ liꞈ g'a bvuhꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ na yawˇ shiˍ la ve, G'uiˬsha-oˬ, choˬ kaˬ lo hpehꞈ la ve bon yaˇ chi teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu maˇ g'aw, Liꞈ hpu maˇ shiˍ k'o, k'awꞈ yeˬ k'ai maˇ g'a ve pa taw chi teˇ maˬ uiˍ jaˇ ve law. Ngaˬ maˍ leh bon yaˇ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ Liꞈ hpu chi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh ma ve bvuhꞈ aˉ piˇ ve chaw leuˉ leh uiˍ jaˇ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈtanˍ yawˇ awˬ to awˬ leh meuˇ htaˇ g'a shiˍ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh na g'a leh shiˍ leh teˇ ceuˬ le uiˍ la tuˬ maˇ te piˇ k'o, yeˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ loˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Awˬ yawˇ sheˍ ve a shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yawˇ lehˬ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheˍ baˬ k'o, ngaˬ g'aw caˆ k'ai luˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ laˇ. A yeˇ maˇ taˍ leh, hpehꞈ law pawehˇ ca te baˬ k'o, haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ bon maˇ tawˆ la. Uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh teˇ taw k'aˉ nehˉ te leh hpehˇ baˬ k'o, nyiˇ shehˆ hk'awehꞈ te leh hpehˇ baˬ k'o, aˉ chu buiˇ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ ceh ve hk'e yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a. Pa taw ngaˬ hui ve bon hkawˇ yawˇ chi awˬ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve hk'e le, 30 pun 60 pun 100 pun maˇ la tuˬ g'a te ve pa taw, ngaˬ hui ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ law. Shehˆ hk'awehꞈ te a, ngaˇ hk'awehꞈ te a, maˇ heˆ lo maˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon 30 pun 60 pun 100 pun tawˆ a htaˇ g'a te tuˬ ve chi pa taw ngaˬ hui liꞈ henˇ yaˇ hu tawˆ ve henˇ k'ai g'a laˇ k'o, tuˬ naˍ piˇ henˇ a laˇ, tehˆ kaꞈ lo henˇ a laˇ, henˇ k'ai tcuh kanˉ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, maˇ heˆ k'o Liꞈ hpu henˇ k'o henˇ peuˬ leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve chaw mawꞈ k'aw maˍ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ mehˍ k'oˆ hpehˇ leh peuˬ ve maˇ heˆ. Pyuˇ suhˉ pyuˇ htaꞈ ve k'awꞈ gu cawˬ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve bon kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve chi pa taw awˬ to k'ai leh, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi pa taw nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ shu daꞈ ve chaw ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ baˆtiˆsaˬ g'a piˇ tuˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon maˍ hkawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve hk'e chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ ve mehˍ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a maˍ piˇ tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve chi a, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ la htaˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve kanˉ chi a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi saˍ saˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e k'awꞈ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve, ngaˬ hui paˉ lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ-o ve pa taw ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw leuˉ leh awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 23, 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ ve awˬ lawn g'a k'oˆ ve hk'e, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ngaˬ ve awˬ lawn g'a k'oˆ tuˬ sheˍ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ nawˬ geh ngaˬ chehˇ ve, noˉ kaˬ lo Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ geh ngaˬ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve bon kanˉ te kuiˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Daˍviˆ yawˇ shaˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ maˇ hpehꞈ hk'a hpehꞈ te ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e ve yawˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a hpehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ shaˍ tehꞈ laˇ ve k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ htoꞈ ma ve le. Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te chiˇ nyi chehˇ le. Nawˬ hui mehˆ hk'oˆ chiˇ taˆ e ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve yaˇ k'oˆ ve, k'o ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, k'ai-o k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ leh mui-a k'oˆ leh kanˉ maˇ hpehꞈ ve pa taw, k'ai tuˬ loˍ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ leh, miˬguiˬ awˬ leh hk'a gaˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ geh ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ leh miˬ leh maˍ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 19 leh 20 htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui bon maˍ ve, laiˉ pawˆ kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ kaˇ ve, bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, awˬ leh hk'a gaˬ 30 pun, 60 pun, 100 pun awˬ bon cawˬ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ te k'ai veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.